Yannick Marie, ki pe anmenn paviyon Sesel la dan flag guard. E komandan sa flag guard i Samuel King. E bann eskort i Lieutenant Jérôme Philoé, Lieutenant Alvin Bidot. E bann zofisye osi sorti kot COTU. Angela, mon pe realiz keksoz, premye fwa ki nou war parad militer lo sa track ble la. Wi. So, i bon rapel ki apre COVID, Stad Linite in pas dan staz renovasyon osi. Sa tartan ki ti la oparavan, en grenay rouz petar, in retire la, in vin sa enn ble. Led by Bandmaster Nielsen Ernest and Band Major Brian Larue. E la bann diferan platoon pe pas devan grandstand. Sa i quick march, wi. E antou, i annan en ventenn platoon tanto. Sa i enkli, parey nou'n dir pli boner, lafors militer, lapolis, lazans servis tenny dife e diferan lorganizasyon lazenes. E Julio, pour premye fwa, i osi annan en platoon bann zofisye servis prizon ki pe partisipe. E wi, zot en lafors la zot menm, malgre serten defi pour bann dernyen lannen. Zot fer zot prezans konte, i lev moral en pe, e popilasyon osi i elev son nivo konfyans, zisteman, malgre sa bann defi. I pou akonpanny zot lo zot quick march, NG. Nou annan nou Lorkes Nasyonal. Nou annan Lorkes Emirat Arab Ini ki depi lannen pase i avek nou. E osi en pti lorkes naval Ameriken. Tanzantan zot fer zot prezans konte dan nou pti zil. Zot travay dan Losean Endyen, alor zot, nenport ki lokazyon zot vin isi, zot kontan isi. E nou ti'n bliye mansyonnen, nou annan 50 an relasyon diplomatik avek Lanmerik osi. Menm si zot lwen, zot lot kote dilo, zot reste en bann zanmi ase pros, nou kapab dir. Bokou lannen in annan tracking station anler La Misère ziska ki ti fermen. In annan plizyer baz Ameriken dan larezyon. E zot prezans dan Losean Endyen i ede konbat piratri, trafik drog e lezot ankor. Boner dan bann lannen 2000, ti annan bokou piratri, trafik drog e trafik imen kontinyen dan nou lanmer. E zot parmi bann ki ede konbat sa bann problenm, zisteman parey Lafors Naval Endyen osi. E byensir, apard ki sa ki ou'n mansyonnen, mon mazinen ki Lanmerik in osi ed Sesel dan lezot domenn, par egzanp ledikasyon, kot bokou manrmay in al etidye dan sa pei. Lapolis lo Karo Karo, sa en platoon antyerman bann madanm, bann fanm dan lafors lapolis Sesel. Bann msye, bann zonm osi, pa pe ezit zot pa osi. Ou pe swiv par deryer. E wi. E sa i POTU, parey ou ti'n mansyonnen pli boner. Zot osi zot en unit dan lapolis, Public Order Tactical Response Unit. Dan lepase, i annan bann move konotasyon, bann move non ki'n asosye avek zot. Me lo kote taktik, lo kote nesesite, zot la. Ler pei i bezwen zot. seksyon dan lapolis ki annan pouvwar pour servi zarm tel ki fizi. En lot platoun bann madanm. E sa enn ki la mon mazinen i bann recruit. Wi. En dezyenm loportinite pour zot fer bon prestasyon. De semenn pase, zot ti pran lakoup pour bann meyer pos segonder lenstitisyon profesyonnel dan sanpyona atletik enterskoler. E la nou pe war platoun Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA. Touzour dan zot lenz roz. Touzour fidel, wi. Sa i senboliz en pe zot louvraz, dife, zot masin, tou sa ki zot fer. Malgre bokou i kapab ganny dir lo lezot lafors, byen ou mal, napa byen byen dimoun ki pou dir keksoz mal lo lafors servis tenny dife ek sovtaz. Zot byen ganny apresye otour lemonn plizoumwen. E zot fer sir pour dir a okenn nesesite, dife, aksidan, sa ki zot kapab ede, e menm tenny dife lo landfill, tousala, zot la pour donn en koudmen, linondasyon, zot la. Byensir, e la an se moman nou pe war bann platoun etranze, nou ti'n war Lasin lo konmansman dan lenz blan, e la sa pe swiv avek platoun Endyen. E zot, zot mars i diferan. Sirtou kote sa lanmen, wi. Bann lafors Seselwa, sa pou balans lanmen drwat. E ler nou pe get sa bann platoun Endyen, zot, zot zarm i dan lanmen drwat. E zot, nou kapab dir balanse sa. Balans zot lanmen gos. E la nou war Premye Minis Narendra Modi ki'n debout. Li osi en form salitasyon pour son bann zofisye militer. E Endyen i annan de platoun tanto. Wi. E la nou war bann gard Morisyen. Wi. Zot osi zot mars i diferan. E sa pe swiv avek en platoun Larisi, ki li osi en lot pei ki nou pe komemor 50 an relasyon bilateral avek sa lannen. Zot iniform vreman enteresan. Menm zot mars osi diferan. Zot mars, wi. En pei ki bokou lannen pe fer parad militer, e zot annan en gran lafors militer san dout. Pli gran pei o monn. Wi. An term siperfisi, e pa lwen deryer an term popilasyon osi. Le premye 10 o monn. Vreman enteresan. E zot, zot anmenn zot zarm osi dan lanmen drwat, me selman anba. I pa apiye lo zot lestoman parey nou vwar avek serten lezot lafors etranze. Preski dir fini avek foot march. Konnen repase, slow march, sa voyaz. E kekfwa, zis pour fer rapel rezon petet ki sa enn parad li pe fer le 28, ki i pou termin zis minwi, i parey ti arive 50 an pase, kot sete le 28 swar ki paviyon li menm li, parey nou dir pli boner, Union Jack ti desann e paviyon Sesel ti monte, ti le 28 Zen. Wi, zisteman. Ki en pe konplike la. I le 28, i le 29, i zis minwi ki fer li i tonm le 29, me selman ler ou pe viv li, nou fer sel de zour la, sel selebre, e i vo lapenn 50 an. Wi. Nou selebre li koumsa. E osi lefe ki le 29 i tonm en Lendi sa lannen, selebrasyon pou fer li en pe konplike si nou pou fer tou parad sa menm zour e ki tonm, i dekoul dan le 30. Alor i tonm byen ki konmans le 28 e i trennen dan lot zour, le 29 Zen li menm. Kot pou annan bokou selebrasyon ki kontinyen isi, kot Stad Linite, Expo pa ankor on, tou bann stall pa ankor la, tou bann levennman, e pou ale ziska 2 er bomaten, le 30, parey bann zour la. I annan bokou Endyen osi in desann. Fer zot prezans konte, byensir, vi ki zot Premye Minis i la. E sa ti menm le ka yer kot airport, ti annan en bonnonm zot ki ti vin akeyir li. E en keksoz ki sirprenan, se ki